Tak, ideme dať granule morčaťu. Granulky. Takže granulky. Tak, granule. Tak, ideme ťa nakrmiť granule. Počkaj, ešte nie sú načaté. Idem pre načaté. Počkaj, ideme, či máme načaté. Jaj, tuto máme načaté. No, pekne granulku si daj ty. Granulku. Počkaj, ja ti idem dať granulky, vieš, nie? Počkaj, toto máš toto svoje nahrízanie. Počkaj, ti to idem sem položiť, to bolo vidno na kamere. Hej, ty! Čo ma lížeš? Moja ruka. To je také mokré, to je od tvojich sliniek. Nenefaj mi ruku. Nelíž mi ju. Fuj, ale tam sú samé tie tvoje výkaly, čokoládky. Žere žrádielko, dobre, ja tam idem dať misku. Udiera, čo ja? Čo ty, hľadavče? Tu máš granule. No, žer, pekne sa napapkaj. Tak, toto máme ešte dám, aby ste uvideli. Jaká je pekná. Jaká je ňuni. Ona je také zlaté morča. Granulky si špapka. Granule ideme položiť. Umiem si ruky. Tak, žer, aby si sa pekne napapkali. Ty tlistuška moja. Si taká tlstá. Tak toto je koniec, ak čo ja žere. Dovidenia. Dovidenia, poslucháči. Bye. Princesna. No, čo máš také oko? Také hnedé. Máš také hnedé, pekné oči. No.